paljunne . Eita ennast ka . Paneme pudelist või ? Mul on jänu lihtsalt . Jänu jah ? Jänu . Käbi , kas sul on ka jänu või ? Sulle ka natukene Barbarat . Niimoodi peate söötma teda . poos on põhiline . Disko pole oluline , poos on põhiline . Mugav asend . jah . Sul on mugav ? on . ütle , kui sul on mugav , tee . ei ole mugav , siit pead rohkem nõjatuma . palun . jalatrennis tasub käia . aitäh . palun . et siis palju õnne . aga Barbara , see on ka hea nime variant , et mõelge selle peale . on ju . juhuu .